Iya, Jack. Iya. Iya, Jack. Iya, terus. Ayo, Jack. Iya. Aduh. Raja lewat belum beking-beking lei ni jalang. Cia. Iya, boleh, boleh jo. Pelan-pelan, stop. Selamat pagi. Selamat pagi. Shalom. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Rahayu. Apa kabar torang samua ini hari? Harapan jo ada bae-bae, ada sehat-sehat samua. Kuat, iya to, lancar-lancar. Senyum-senyum, ceria-ceria, ceria-ceria. Damai di hati ada. Ah, betul sekali. Ngana bilang senyum-senyum, sekarang memang lengkali orang ja lewat, kiapa ini orang cuma sandiri kong senyum-senyum, bacerita sandiri, banya. Banya. Ada banyak faktor itu. Nintau kote balia-lia ka sana, lengkali kan dong pe katu da lia-lia sto dong pe HP. Iyo. Lengkali bacerita sandiri, iyo. Nintau, oh, dia ada batelpon. Batelpon. Mar Utu kalau bacerita sandiri, kalau batelpon, oh iyo, ada batelpon, ya. Mar kalau sementara di jalang, kage kong tatawa sandiri, Utu. Nah, berarti mungkin dia ada dapa inga, dia dapa inga satu kejadian yang lucu, to yang grap-grap tanpa sadar dang, Utu. Iyo. Dia so ta ekspresi, lalu so tatawa. Betul. Cuma bahaya. Bukan berarti katu dia ada gangguan, ya, nyanda. Psikiater dang. Ah, ODGJ. Iyo. Cuma bahaya jangan dia babatatawa, kurang kage dia cuma engket. Dia ada latihan itu tuh. Dia ada latihan manari itu, ada latihan manari. Iyo. Akhirnya ada tanya, so nintau ini tampa maengket di mana? Mar ya so bagitu, torang mo salam dulu. Oh, iyo. Iyo, to? Sebelum torang panjang lebar, salam-salam juga kita. Salam dulu. Biasa, kita pe kewajiban tiap pagi. Nah, iyo, so musti jang lupa. Iyo. Jangan dari basar depe potongan. Iyo, potongan lumayan itu. Selamat pagi samua yang ada babadengar radio, yang ada babanonton YouTube. Di rumah. Ya, di rumah makan, di rumah kopi, di rumah saki, rumah-rumah tahanan le. Rumah-rumah tahanan, rumah tangga, rumah nya depe tangga, Utu. Iyo, maksudnya ko itu rumah tinggi deng rumah rendah, bagitu. Ada yang bertingkat, ada yang nyanda. Biasa kalau bertingkat kan ngana musti pake tangga. Iyo. Bagaimana ngana mo nae di lantai dua? Kong nyanda depe tangga. Ngana mo pake sayap, nyanda mungkin to. Selamat pagi samua. Selamat pagi yang badengar di RRI Digital, Utu. Yang mo ka kantor, sementara stel-stel baober, baober kan? Di oto. Di oto. Apa, tiba dengan selamat di tujuan, di tempat kerja. Amin. Selalu berhati-hati, kong panjang sabar di jalan. Iyo, sebab ko jam-jam bagini, aduh. Nah. Dorang bilang, "Tuangali, tuangampung." Iya to? Iyo. Memang kasiang so banya ini kendaraan. Pengujian besar di jalan, salah satu untuk pengenalan diri itu di jalan, Utu. Dia musti sabar panjang kalau di jalan. Iyo, betul sekali. Kesabaran harus diuji. Mar ya, semoga jo tiba dengan selamat, iyo to. So musti hati-hati. Torang pe pendengar-pendengar yang ada babadengar di pasar-pasar. Selamat pagi yang ada babadengar juga di terminal-terminal, di SPBU-SPBU, di rumah-rumah, di rumah sakit, torang pe dokter-dokter, nurse, perawat, samua yang ada babajaga orang saki juga. Harap sabar. Biasanya kalau tu babagitu, aduh, kasiang. Kong tu orang saki le beking diri, no. Memang bukan katu beking diri, Utu. Kadang-kadang. Dorang katu ini, apa, butuh perhatian lebih. Mangere, dorang jaga mangere, mangere bagitu. Perhatian lebih, butuh perhatian lebih. Karena katu memang orang yang lagi memang saki bagitu, butuh perhatian. Karena bukan cuman fisik yang dorang rasa, lemah. Dorang itu di mental. Ah, kadang-kadang kok orang so saki so bafeto deng tu penjaga lei so bafeto. Lantaran lah bagitu kan kadang-kadang tu penjaga lei kasiang so lelah. Iyo. Mar ya so bagitu kan namanya katu orang saki, iyo to, butuh perhatian. Jadi tu musti sabar-sabar, Utu. Apalagi yang da barawat-barawat orang tua, to, kong so apa di panti jompo sana. Ah, betul. Aduh, kesabaran musti tinggi. Musti sabar panjang, supaya terhibur, oh, setel jo Baober. Baober. Paling ada senyum-senyum, tatawa-tatawa. Iya to? Selamat pagi dulu lah buat torang pe lansia. Oma, opa, om-om, tanta-tanta, nyong-nyong, nona-nona, sampe ade-ade samua. Yang ada di sekolah, selamat pagi. Selamat pagi. Ah, dari kepala sekolah sampe di pe ibu guru, iya to, selamat pagi. Sampe depe tata usaha. Tata usaha. Iyo, jang sampe tatawa. Iya to. Heeh, selamat pagi samua. Biasanya kalau bagitu, kalau so di sekolah, iyo, banyak anak-anak ja babadengar. Sebelum dorang maso skola dang mulai pelajaran, iyo, mar jam-jam bagini, oh, so mulai pelajaran ini dorang. Sudah sejam, masih ada lengkali masih ada berbaris jam 7 masih. Iya. Lengkali dorang berdoa sama-sama dulu, berbaris dang apel dang. Tu hari kok Utu pernah ada satu kepala sekolah pangge dang pigi di satu SMA, kong dong bilang, "Aduh, aduh," dong bilang, "Oh, ini dang tu Om Utu, mana Tanta Dora?" Masa Utu mo bawa-bawa pa Dora? Tantu bawa katu pa Ola, ya. Iya. Oh, Utu, Dora kok kalau rupa doi atau apa boleh isi di dompet. Popoji. Atau di popoji. Aduh, dong bilang, "Aduh, bukan main, kang." Ja tulis-tulis tu bahan atau apa? Ih, Utu bilang, "Ih, bahan apa ini?" Mo ka pasar ini. Ngoni kira ini tinutuan. Mo ka pasar, mo apa musti ja tulis. Dorang ja badengar radio di bagian tata usaha, iyo, di bagian ruang-ruang guru. Guru. Mar setel-setel ba depe volume kase normal-normal jo kang, nya kan, so mo taganggu re tu anak mo belajar. Selamat pagi juga buat torang pe pemerintah, Dora. Pemerintah pusat sampe di daerah, ada torang pe Bapak Presiden, Wakil Presiden, menteri-menteri, kang. Betul, menteri-menteri sampe ke tu torang pe daerah. Torang pe daerah-daerah. Sulawesi Utara khususnya ini. Torang pe gubernur deng Bapak Wakil Gubernur. Bupati, wakil bupati. Wali kota, dengan Bapak Wakil Wali Kota. Nah, deng depe jajaran-jajaran samua, depe SKPD, SKPD. SKPD, kepala-kepala dinas. Sampe pa depe camat, lurah. Pala, kepala lingkungan, ketua-ketua lingkungan, ketling, kata Ketling, dorang pe istilah sekarang kwa ketling. Ketling. Ketua lingkungan. Mar ni torang so tabiasa dengan pala, kepala lingkungan, jadi nyanda mo da stenga mati mo se ilang, kang. Iyo, so rusa, so apa. Sedangkan kurang mantan pala, torang ja pangge pals. Iyo. Iyo, to, iyo. Oh, iyo, padahal kan dia bilang, "Aduh, so mantan, mar tetap ngoni." So bagitu, no? So melekat. So melekat. Jadi memang kalau ketling kok ketua yang suka keliling mungkin. Oh, itu, iyo, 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 iyo. Yang suka keliling itu dia lingkungan, lingkungan, lingkungan. Depe lingkungan. Iyo, aman-aman, bersih-bersih, to. Bersih-bersih jo. So musti katu samua itu. Jadi memang untuk boleh turung kamari, memang katu depe kendaraan, kang, luar biasa. Luar biasa. Luar biasa. Mar so no boleh pungkiri, Dora. Rupa tadi kita so tabangun so jam 5.30 biasa. Biasa bangun kamari masih jam 5, 4.30. Kita tabangun untuk so, aduh, lagi seperampa jam 6. Aduh, kita rasa kong itu untuk ta so rasa lat skali. Iya. Kong tamba lele tu matahari. Oh, do, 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 do. Langsung memang, langsung ba itu dari tampa tidor, kong memang tu blanket ada talipa-lipa. Langsung memang maso kamar mandi. Mar ya so bagitu, memang katu so bagitu. Kong kita so pikir-pikir, aduh, di jalang ini mo macet, mo baku dapa lagi di rumah, apa tu, di sekolah di Paniki sana, dang. Iya, iya, iya. Aduh, depe, tampa depe macet luar biasa di situ tu. So musti ko ada petugas-petugas le di situ. Lain kali ada, Utu, ada. Dorang pe security juga jaga ba kase itu dang ba itu di alur apa, di lalu lintas kase bajaga. Padahal sekolah top itu. Cuma memang katu tu arah di sana, mo ka sana, mo babelok, belum tu dari pa torang sana, mo turus, aduh, memang kalo nyanda kesabaran penuh, sudah ator ka sana katu bae-bae supaya nyanda ato baku salah di jalang. Jadi torang so tau no, kalo depe masih 6.30, masih mo balos, mo balewat di situ. Masih boleh baterobos-terobos sadiki-sadiki. Mar kalo so depe 6.30 lewat 10 jo, Utu, sudah. Aduh, kasiang. Ta so mo batelfon itu, Utu, boleh mo lebe dulu jo, nanti Dora baku iko. So itu no, aduh, apalagi skali apa lampu-lampu merah le kalo di Manado, Dora. Aduh, memang kan tu kendaraan so lebe banya, iyo to. Oh, lebe banya. No, so bagitu no tu dorang bilang kemajuan. Kemajuan sebuah kota itu dilihat dari kepadatan dan kemacetan dan sampahnya banyak sekali. Ah, itu le no, samua ada ketambahan. Beda katu no dulu deng waktu masih tahun 1950-an. Iyo. Atau Utu pe tahun 1960-an. Beda tu kendaraan. Itu barang mewah itu tu. Iyo. Maso barang mewah itu. Apa ini Alo ini dia ada babaho babekeng? Tadi Utu so bilang pe dia, Alo, aduh, kasiang ini Dora sto sementara dalam perjalanan, dia biasa, itu kan biasa kalo jam-jam bagini macet. Mar ya, so bagitu torang so musti apa? So musti hadapi. Ta bilang, kage tu lagi, kage le Alo bilang, ngana setiap kita pe dinas ngana ada. Mar, ya torang juga musti, tadi juga Utu dari kamari dang, ya nae kamari di apa itu jalang di muka apa rumah sakit apa ya, gigi deng apa sto itu? Mulut, gigi dan mulut. Ya, mo Ring Road sana to? Mo dari di Ring Road, di Ring Road sana. Aduh, memang di situ dia so mulai padat. Macet kang, padat. Tampa baputar le to. Iyo, iyo. Orang mo maso Bumi Nyiur, orang mo nae ka di atas itu dang, mo lewat SMA 2 deng SMA 7. Iyo, iyo. Mar ya so bagitu. So bagitu katu. Samua cari jalang apa, alternatif. Jalang alternatif mo suka capat. Mo suka capat. Mar ternyata lengkali kwa tu Ring Road, lewat Ring Road jo, nyanda macet, nyanda macet. Itu. Mar pigi-pigi jo ka sana macet. Iya. Memang katu so lebe padat, mo bikin jalan alternatif mana, alternatif mana, tetap itu ada jadi pe jalang-jalang tumbus, baku tumbus, baku tumbus. Iyo. Depe ujung, oh, sudah sampe di kantor gubernur, sampe di kantor wali kota. Mana ada mo bilang, ini ada tu pendengar setia, kote sekarang dokter. Kong dia kwa orang Jawa. Orang Jawa. Bertugas kamari, atau? Bukang, dia ada kaweng deng orang Manado. Oh, so ba keluarga deng orang Manado dang. Kebetulan dia pe bini meitua pe tamang. Jadi katu biar bagimana sudah no, so ada pasien. Aduh, boleh torang mo pi to minggu lalu. Iyo, iyo, iyo. Kong sudah. Dia kata ko, dia kote, oh, so buka sana praktek di sini. Tu hari dia bilang kata pada depe meitua. Dia ada bacerita dang. Bagimana torang so kaweng ini waktu ini masih di Jawa. Torang pi buka praktek jo di apa? Di Manado. Di Manado. Iyo, kong dia bilang, "Oh, boleh no. Tapi kampung ko itu sama to, ngana pe kampung, torang dua ko so suami istri." Iyo, iyo. Jadi buka kong dia so, iyo, ba, so dia so datang kemari, dia bilang, "Oh, mo pigi di Tondano, ada ta pe tamang." Dia pe tamang sekolah. Jadi so bacerita, dia ambe ke sana Utu ko, ya, so tatamba. Dia bilang, "Aduh, Bapak ini dang tu Om Utu," dia bilang. "Aduh, kita sering badengar-dengar." Iyo, mar dia masih balogat-logat Jawa dang. Nah, si Jawa dia bilang. Mar tetap so mangarti to. Iyo, dia bilang, "Itu lantaran kita mo belajar." "Aduh, Bapak, kita sering ada ja dapat tu dia pe tantangan," kata dia dokter. Jadi ada tu dia bilang, "Aduh, tu waktu pertama datang, da buka praktek, ada opa datang." Dia praktek umum kwa, di Manado, di Jalan Marta Dinata to, kalau nda salah, dokter umum. Ada opa kata dia, "Opa, selamat malam. Bagaimana kesehatan?" "Aduh, barasa apa kwa kita, kokehe." Kong dia bilang begini, "Kokehe? Penyakit apa ini kokehe?" Aduh, opa bilang, bae opa kata da, ada babatok dang. Babatok. Dia bilang, "Oh, berarti batuk. Batuk ini kokehe." Mar dia tetap, "Ma, iya. Kokehe ini apa sih?" Iya, dia bilang, "Ini batuk." "Oh, iyo. Oh, opa batuk-batuk." "Iyo. Oh, iyo. Oh, batuk-batuk. Oh, ini." Dia diagnosa, diagnosa. Iya, dia periksa, periksa, kong dia kasih ke sana surat-surat. Kong depe besok malam, maso le kemana ini, Oma, Oma. "Selamat malam, Oma. Apa pengeluhan?" "Aduh, kita ada rasa-rasa apa, Oma, kita pe gargantang kok setengah mati batalang." Aduh, dokter bilang, "Penyakit apa lagi ini gargantang?" Ini gargantang. Dia tanya lagi, "Ma, gargantang apa ini?" Dia bilang, "Tenggorokan." Memang katu untuk torang pe bahasa apa? Bahasa Manado ini memang luar biasa. Sedangkan Rasid le mungkin baru tahu ini gargantang. Iyo, gargantang. Heeh. Aduh, ko maso ni opa lei satu. Dia pe, aduh, dia bacerita dia untuk Ini baru masuk, baru datang, baru buka praktek to. Jadi katu masih belajar bahasa Manado. Jadi dia pe apa, kong datang kemari ini kata opa deng oma, iya to, pake jaket dengan training spak dengan kaos kaki. Dingin, rasa dingin, so. Kong, "Aduh, selamat malam. Ini apa dang opa pe ngolon?" "Aduh, kita totofore." Apa lei ini? Mama, apa lei ini totofore? Demam. Demam ini, demam. Aduh, kasihan. So, mar so itu katu. Dia bilang, "Saya itu sekarang belajar kata bahasa Manado itu dari Baober." Ya, aduh, ini Pak Gunawan ini dang memang katu. Ya, mar so bagitu. Pak Dokter kok dia kata praktek kata di apa, Jalan Sudirman atau bagaimana. Dia bilang, "Aduh, terpaksa, ternyata kota ini, kota Manado banyak sekali yang bahasa aneh-aneh." Karena katu ada dari Portugis, katu ada dari Belanda. Iyo. Utu bilang, "Ngana belum baku dapa deng makanan." Kong ada dong bilang, "Dapa di, ambe akang kemari lo, leper." Leper. Mana tu forok, sondo. Blanga. No, kalau blanga katu kan wajan to. Iyo. Ah, kalau rupa dandang, torang bilang dandang, dia panci. Nah, lo coba kalau mo masa, bagitu dapa, misalnya di kantin to, kita mo masa. Iya. Ada yang dari orang, mungkin dari Jawa yang baru datang ke sama deng dokter. Iyo, heeh. Kule, "Mbak, Mbak, minta tolong bawa akang kamari tu blanga dengan dandang." Ada apa dandang? Pikir sabantar pikir nama orang. Itu panci. Kalau dandang panci, blanga itu wajan, blanga goreng. Iyo, aduh, dia Utu bilang, ya, Utu dia bilang, "Pak, jangan apa ya, kalau saya, kadang-kadang istri saya tidak ada, jadi kita mau telepon juga ke Bapak, kalau datang kemari oma opa." Mar kalau ada oma opa yang memang yang nintau katu bahasa apa, yang dorang cuma tahu bahasa hari-hari. Bahasa Manado, iya. Tapi kalau di rumah aja pake baku bahasa daerah, kong kage dia nintau. Kalau untuk bahasa Indonesia misalnya apa kan, kalau dia rupa setengah mati mo cumu, nah, dokter dengan opa le setengah mati mo kasi baku rumus itu. Iyo, so itu Utu bilang, ah, depe Utu pe saran, ngana ambe Kamus Besar Bahasa Indonesia, kong lia bahasa Manado ini apa? Apa? Heeh. Bilang, selain resepnya musti kase itu. Iyo. Dia bilang itu nih, mar, Pak, ja terima supaya saya tidak apa, nyanda bingo dang, kata dia jawab, Utu bilang siap. Bingung, tidak bingung, Utu. Sama Utu, torang pe bahasa ini memang luar biasa. Iyo. Termasuk deng torang pe budaya-budaya. Ya, yang paling kok tu dia garap sekali. Opa so da lantaran apa, asam urat atau apa, biasa di pergelangan. Kaki, iyo, bangka-bangka. Saki mo bainjak. Mar belum terlalu bangka, dia bilang, "Oh, opa apa?" "Begini, dokter, aduh, kita kalau bakentei saki." Saki. Dia bilang, "Apalagi ini kentei ini." Bajinjit kan, betul. Bajinjit. Apa? Kage, apa ini opa sakali? Iya. Kage kita kok dokter supi so. Asam urat kok. Asam urat. Aduh, bangsa bagitu. Paling ini dokter kan pagi-paginya badengar, so tatawa dia ini. Mar memang katu, iya, torang juga musti ja kase belajar. Iyo, kadang-kadang juga di Baober bagini banyak yang batanya. Iyo, kayak dulu tu, torang pernah kepala Jasa Raharja. Dia batanya, dia panggil, "Ah, saya belajar bahasa Manado dari sini." Dari Baober, dari Baober. Sama deng dental tu hari tu, orang dari Lampung dia bilang, "Itu popoji apa sih popoji?" Dia tanya pa torang. Dia tanya. Popoji. Oh, itu kantong, iyo, saku. Jadi kadang-kadang bagitu, mar, ya so bagitu, supaya banyak, dorang lebih penasaran. Iya. Torang ja kase kemari tu bahasa Manado yang dolong-dolong, yang dolong-dolong, yang lama-lama punya, supaya dorang mo batanya. Dorang bilang, "Huh, ngana lia muka maskena. Apa ini muka maskena ini?" Iya. Cemberut, Utu. Luar biasa bagitu katu kan. Torang so itu orang bilang Bhinneka Tunggal Ika. Ika. Berbeda-beda mar tetap satu. Satu. Torang bukan cuma akan kaya torang pe bahasa, torang pe budaya le. Iya. Apalagi ini kan untuk torang pe budaya Sulawesi Utara ini banyak dari ada Bolmong, apa samua torang suku-suku di Sulawesi Utara kan ini banyak sekali. Banyak, Sangihe, Sangir, Minahasa. Bolmong, Minahasa. Iyo, ada dari, sedang Minahasa jo banyak, Tonsea, iyo to, Tontemboan. Nah, depe budaya-budaya budaya-budaya banyak. Kong misalnya ada festival budaya, festival budaya di Sulawesi Utara. Heeh, kong biasanya kan torang ada satu fasilitas, misalnya gedung. Kita tahu ka, Utu, dulu ada taman budaya di Sulawesi Utara ini. Tu hari le Utu kan apa pernah kalau dari RRI mo beking ada pagelaran budaya. Pasti torang cari di sana karena ada dorang pe apa kru, ada sekolah-sekolah binaan yang dorang so jaga kase-kase ajar di situ di taman budaya. Ada depe gedung di sana, di jalan. Iya, kita tahu ada depe gedung tu taman budaya itu. Sekarang dia masih berfungsi atau nyanda kan, Utu? Utu ja lewat kok di situ. Itu kok dari Iya, Utu kan selalu ja lewat situ, dari toh. Dia masih maso Bumi Nyiur atau bagaimana? Dia kalau terus-terus dari perampatan, lalu depe lokasi sebelah kanan. Dia dari dang tu hari presiden ada resmikan tu Kejaksaan Tinggi pe rumah susun, rusun. Ada pe sabla itu. Pe sabla kang. Mar Utu lia, kalau Utu jaga, Utu lia sekarang itu bagaimana, Utu? Aduh, so tabiar no. Oh, cuma masa le? Memang katu tu hari dong baru abis mo maras. Mar kage Utu pikir-pikir, ngoni da mo maras di muka, mar di blakang le sto so masih apa? Nyanda mo maras akang. Cuma cuci depan dan nyanda cuci blakang. Tu hari ko itu depe kepala dinas, karena kan baku kanal deng Utu to. Mar katu sekarang so pensiun. Ya memang ya, Utu lia-lia, so tabiar no tu depe gedung, so ya ada perawatan. Padahal besar sekali Utu depe gedung itu. Jadi kalau Utu mo maso, kita pernah maso di situ. Karena memang kalau di situ kan mo cari-cari sapa, mo tarian maengket ada, depe sanggar-sanggar. Depe sanggar-sanggar tari ada, kesenian di situ ada. Ada kalau ngana mo cari kabasaran kan ada. Kurang pigi di situ di taman budaya. Pi kalau umpamanya mo ada acara, kong mo pake dorang pe apa, umpamanya ada penjemputan tamu. Iyo. Pi batanya ka sana di sana. Mar tetap musisi, mar sekarang Utu lia so tabiar. Sekarang so nyanda kang. Apa mungkin karena itu banjir sto dulu kena sering-sering banjir. Di situ kan rawan banjir to. Rawan banjir. Rawan banjir to situ. Mar maksudnya Mar lokasi katu kalau mo pikir ya, depe lokasi bagus. Strategis, depe lokasi. Pinggir jalan, komang. Depe bangunan itu, depe kintal kwa depe loas. Memang katu cuma di sekitar gedung dorang nyanda mo maras. Mar dapa lia loas. Tu laeng-laeng dang masih bautang mar. Memaras depan. Mungkin katu ya, doi mo maras le sto, so nyanda cukup. Iyo. Jadi apa jadi cukup-cukup? Cukupkan. Mar Utu dengar-dengar. Mar nyanda, so tabiar so itu kang, memang so tabiar. Kita pernah lewat satu kali. Karena so lama skali nyanda lewat, nda pernah, so nyanda pernah dengar itu, nda pernah dengar tu taman budaya, terus so nyanda pernah, so jarang jaga lewat. Nah, satu kali kita mo pa di ring road, mo iko ring road, dang kong pas ada lewat situ. Kong kita katu lia no, kita bilang, "Ih, ini taman budaya dulu." Iyo. Nah, taman budaya artinya katu, tapi dalam hati kiapa so terbengkalai dang. So tabiar. So tabiar, nyanda ada perawatan, so sama dengan memang so kurang mo tunggu rubuh sto itu bangunan itu, kang. Kurang berarti katu kalau apa, padahal torang pe budaya itu kan torang musti perkenalkan juga, kase tunjung pa torang pe anak cucu supaya torang ini ada budaya. Iyo. Deng di situ bukang cuma depe tersedia tu sanggar-sanggar seni, mo pementasan deh pementasan. Iyo, di mana? Di situ ada misalnya teater, toh. Mo ada pentas teater di situ, mo manari apa situ. Itu salah satu jaga bekeng katu apa, pagelaran-pagelaran budaya di situ, no. Kalau sekarang ini so tabiar, so tabiar, kang, ini taman budaya so nyanda ada. Kong kalau ada pementasan-pementasan seni bagitu, iyo, mo pentas di mana? Mo pentas di mana? Iyo, toh, mo pentas di, umpamanya di kolam renang. Sedang kolam renang sementara ja beking sekarang. Iyo, tu di KONI. Di KONI. Tu hari pe banya lumut. Iyo, sekarang katu so mulai ja beking, so bekeng, so tako deng orang le, apa, Karena mungkin so lama skali leo tu kolam renang koni itu. Kita lei masih sto, masih TK, so ada tu kolam renang tu koni itu. Tu hari no to Utu da mo pi sana. Utu bilang, "Uh, bukan main, sudah ikang lele so tako berenang di sini. Apalagi kote torang manusia." Manusia. Mar sekarang Utu lia-lia, dia balewat, so ada sementara dorang ja sementara renovasi, renovasi. Nah, mudah-mudahan le katu torang pe taman budaya le Utu bagitu. Iyo. Supaya ketika torang ada mo, sayang to, ada fasilitas negara to, aset negara, kong nda mo bekeng, nda mo bekeng bagus, artinya itu mengurangi biaya. Kalau ada apa kan boleh mo pentas di situ. Iyo, kalau so bekeng bagus kan. Kong kalau kau so bekeng bagus itu boleh mo maso pendapatan, misalnya ada orang mo sewa, itu boleh maso, oh, jadi biaya pemeliharaan. Iyo, betul. No, orang mo sewa, mo ada pentas, umpamanya bikin satu teater, ada pertunjukan-pertunjukan, libatkan taman budaya supaya orang le kanal, iyo to, kong tu gedung itu nyanda tabiar. Nyanda mo tabiar. Kong serta kalo tu taman budaya itu so nyanda pake sekarang. Iya, iya. Kira-kira tu pementasan seni itu ada pindah di mana? Di so nintau le. Utu ada dengar-dengar, Utu ada dengar-dengar. So kadang les tu kok ja kase lantaran lah ya, kada ini le kok Utu lia-lia les kok sekarang, dorang so malas ja kase pementasan maengket, kolintang, dorang kurang lebe suka pembukaan. Iyo to, kita ikuti lion dance. Kurang lion dance lebe top daripada maengket. Ih, tapi apa salahnya kolaborasi untuk lion dance dengan tarian? Ah, itu gaga sama dengan coba no, sama dengan tu ada Poco-Poco Nusantara. Ah, betul. Nah, itu gabungan antara budaya dengan line dance, Poco-Poco Nusantara. Tuh ada. So itu no, mar sekarang lebih ke line dance to, kang Utu. Tu hari le ada usul to, dorang pernah ada bikin ka sana, ada pe turun ke bandara, ada grup kolintang bermain. Iya. Itu kan ketu pemasukan juga untuk taman budaya. Iya. Mungkin tu kolintang itu dorang da pesan dari taman budaya. Mar sekarang so nyanda ada le. Padahal tu buka kebudayaan di Indonesia itu pe banyak sekali, termasuk di Sulawesi Utara. Iya. Orang musti katu perkenalkan pa turis-turis. Musti pertahankan kan, musti di apa kote dorang bilang, ah, to sempat ta pe kapala mar kita lupa. Itu le no, kadang-kadang torang kok so ada di kapala kurang mo inga ulang. Lestarikan. Ah, pelestarian budaya. Musti lestarikan tu budaya. Apalagi tarian-tarian. Jangan nanti, oh, ada mo, ada pejabat-pejabat dari torang pe pemerintah pusat ada mo datang. Mo undang kamari di mana? Kan biasa torang cari di Taman Budaya. Ini torang mo cari di mana ini dia? Mo cari yang biasa ada depe tarian-tarian, ada sanggar-sanggar tari bagitu, atau dinas pendidikan dan kebudayaan. Nah, kong kalau bagitu lengkali kwa talalu depe proses, oh, menyurat dulu. Wah, menyurat dulu ini, oh, baru torang. Mar, artinya dang katu Utu, kalau memang torang mo lestarikan itu kebudayaan, apalagi memperkenalkan pa anak-anak muda sekarang. Toh, yang nona-nona, nyong-nyong sekarang yang lebih hobi di gadget, di handphone masing-masing. Ah, dorang so apa so tu manari-manari itu. Dorang sama deng ketinggalan. Rupa dorang bilang dang ada bale ka taong 80-an dang tu manari. Padahal nyanda. Padahal bikin pastiu jo ko tu acara itu. Biasa tu, padahal itu kebudayaan. Itu peninggalan dari torang pe apa, nenek moyang to. Jadi memang katu musti torang kase tunjuk. Sedangkan sekarang umpamanya, kalau mo bilang dang, taman budaya so mo tabiar, dengar-dengar le ko itu akan mo dialihfungsikan. Jadi apa? Aduh, mo jadi kataru sama dengan tu isi-isi minya dang bagitu dang. Kan di situ kan nyanda ada SPBU, SPBU kata. Ih, kiapa dong kong so SPBU? Di situ kan nyanda ada SPBU. Di sana Pertamini tu banyak. Jual-jual bensin dari pinggir jalan. Iya, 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 iya. Dia bagini, Utu. Kalau ini torang dua, kalau seandainya, umpamanya itu mo dialihfungsikan sama deng Utu bilang mo jadi SPBU. Dengar-dengar le ko. Lantaran tu hari kan dorang ada bademo. Iyo, toh. Itu kita rasa ini kan salah satu aset negara. Nah, kalau mau proses begitu berarti mau mengalihfungsikan itu berarti depe proses ini banyak. Banyak. Karena itu aset negara, no, ini aset negara ini. Utu lia jo tu rumah dinas sana, Utu. Kalau memang nyanda, nimbole bongkar, nimbole bikin apa-apa, toh. Karena itu termasuk aset negara, mungkin depe proses akan panjang. Panjang sekali. Nah, kalau memang dia so dialihkan, so alihfungsikan itu untuk menjadi salah satu yang dengar-dengar itu, Utu, yang dengar-dengar itu jadi SPBU. Berarti itu dorang so melalui proses, berarti ini so jadi orang laeng punya. Iyo. So bukang lagi negara punya, tapi swasta punya. So swastanisasi. Mungkin sto katu dorang pikir-pikir daripada Berbagi dua. Daripada ngana nyanda ada penghasilan, baik kita alihfungsikan supaya ada penghasilan. Berbagi dua. Mau 50-50 Utu. Iya, lantaran tu hari kan dorang tu Masa bilang, le bagitu? Dari mana ngoni? Oh, torang dari pegawai-pegawai Taman Budaya. Lantaran kiapa ngoni? Aduh, dorang kok semua alihfungsikan kasiang torang pe kantor, Bapak. Oh, dodo. Kong sekarang dorang ada kerja di mana kalau sekarang Utu so tabiar itu dia? Oh, Utu bilang, "Ah, jangan dulu ko apa, kage sto mo bongkar gara-gara mo bangun, sapa tahu lebih banyak tingkat." Iyo to. Atau nyanda mana yang tu, di situ kan luas. Iya, luas sekali. Luas sekali. Kalau dorang ngana maso, depe, yo, depe sebelah kanan itu kan depe gedung besar itu tu tampa pementasan, kang. Pentas. Tampa pementasan. Kalau mungkin yang sebelah kiri begini, itu dorang pe office, dorang pe kantor dang. Kantor. Untuk pegawai-pegawai Taman Budaya. Ah, itu yang so yang tetap beroperasi sto, kang, Utu? Itu sto yang sebelah belakang, yang depe office itu depe kantor, atau ya, atau kang yang gedung besar itu, itu yang dorang mo alihfungsikan sto. Mungkin. Jadi di situ ada kolaborasi antara SPBU dan budaya. Supaya pengisi BBM itu orang berbudaya. Budaya antri. Betul. Musti ada budaya antri. Iya, budaya antri di situ. Apalagi kalau dia pakai barcode, so musti. Mar torang juga katu mo lia no, apa memang Sapa tahu nyanda katu, Utu. Iyo, itu kaso cuman sto rencana sto kwa dulu. Memang hampir tiap hari kan Utu lewat di situ, Utu bilang, "Ya kasiang, tinggal kalau mo iko, mo apa pa dorang, berarti tinggal kenangan ini Taman Budaya ini." Padahal Utu dulu waktu masih muda sering datang-datang sini. Kita lihat dulu Utu dua waktu masih di jaga kasana kamari di lapangan, toh masih reporter begitu, selalu kita di situ. Jadi kita tahu. Jadi begitu di tampa pementasan itu depe, udah de so kode. Depe pementasan ada lorong, ada lorong begini. Di situ ada dorang budaya-budaya di Sulawesi Utara itu dorang da kase, oh, ini dari mana, dari Bolmong, ah, ini dari Talaud, ini dari Kepulauan Sangihe, Siau, Sitaro. Ah, jadi itu jadi pertanyaan katu, deng jadi topik pa torang hari ini. Iyo toh. Taman Budaya so nda ada. Mo pentas di mana? Ah, mar ngoni kalau ba apa ini, Taman Budaya so nda ada. Mo pentas di mana? Pentas di mana? Ah, jang bamara, jang bamara dang, iyo toh. Mo pentas di mana? Iyo, batanya dang, iyo toh. Batanya, kang. Jadi torang pe topik di Baober hari ini untuk topik utama dang. Iyo. Taman Budaya so nda ada. Mo pentas di mana? Iya toh. Mar boleh juga kalau ada ngoni mo babilang kamari ada apa hal-hal lain boleh. Silakan di 0821 9583 5080. Itu SMS di WA. Mar boleh juga di YouTube, YouTube RRI, boleh juga di Facebook. Facebook, RRI Manado. Oke, dang. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Ini baru enak. Bentar, Mi, bentar, Mi, bentar, Mi. Ngapain sih, Pi? Ganggu aja. Lepas ke tengah. Masuk. Luar biasa, selesai dari Witan Sulaiman. Mami, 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 Papi, aku baru aja di-interview di Pro 2 FM. Jadi F&B sekarang tuh macam-macam. Kalau sekarang kan COVID-nya tambah banyak. Ini baru enak. Yes, menang. Eh, aku di Pro 2. Papi, Devi, enak banget, jangan. Ini kan mau baca berita dulu. Eh, aku di Pro 2. Jangan rebutan. Eits, jangan rebutan. RRI bisa dinikmati dari mana aja dan di mana aja. RRI multiplatform, multikonten. RRI punya kita. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Selamat datang di era digital baru. RRI News kini hadir di genggaman Anda dengan aplikasi mobile terbaru. Temukan berita online terkini, cepat, dan terpercaya langsung dari perangkat Anda dengan fitur pembaruan berita real time dari aplikasi mobile RRI News. Anda tak akan pernah ketinggalan informasi. Nikmati kemudahan akses berita nasional dan internasional, berita terpopuler, dan video berita terbaru kapan saja dan di mana saja. Dilengkapi dengan teknologi terkini, aplikasi mobile RRI News memberikan pengalaman membaca yang lebih baik. Dapatkan notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. Memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat, RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, bale lagi Utu dengan Tanta Dora di acara Baober. Dengan torang pe topik, Taman Budaya so nda ada. Mo pentas di mana? Iyo, kamu nanya. Iya, saya nanya. Utu jawab dong. Jadi memang kan kalau orang bicara tentang budaya, iya, betul, apalagi torang di Sulawesi Utara itu banyak sekali depe kebudayaan. Banyak, Utu. Apalagi sekarang di Bunaken ada beking le kote. Iyo, sementara ini hari ada Festival Bunaken. Bunaken. Nah, banyak juga dia pe pementasan-pementasan tentang budaya di sana. Budaya, terutama depe keindahan Taman Laut Taman Laut Bunaken yang paling terkenal. Ada di situ ada kuliner. Ah, festival kuliner. Festival kuliner. Baru ada dia apa, fotografi. Iyo, foto bawah laut. Bawah laut tentang keindahan. Iyo. Nah, bagitu Utu sementara foto-foto. Iyo. Ngecak ja so pake-pake ta. Utu lia, ih, kira kuli paser. Iyo. Ikang. Ikang kuli paser. Nintau kote tas plastik hitam. Utu lia ka sana, odo rupa goropa ini basar ini. Gaga depe balambai-lambai. Iyo, nintau kote tas plastik merah. Nah, Mar mudah-mudahan skang, Utu, itu bunaken nyanda ada yang bagitu. Artinya katu, kesadaran, kembali kesadaran masyarakat. Jangan jaga buang sampah di kuala. Nah, dari kuala itu gak mo pi ka pante to. Iyo, betul. Iyo. Padahal torang pe bunaken itu apalagi bagini, kang. Ada festival-festival yang dorang biking langsung di sana. Otomatis itu turis-turis, nah, yang ada di sana, ada pi ka sana, ada juga yang so nginap-nginap, Utu, di sana kan banyak usaha cottage sekarang. Cottage, cottage. Penginapan, penginapan. Nah, jaga rame-rame ka sana, to. Supaya tu nilai jual, orang terkenal Sulawesi Utara itu terkenal dengan depe keindahan Taman Laut Bunaken. Jadi torang kembali ke topik. Torang bale ulang di topik. Taman Budaya so nda ada. Mo pentas di mana? Iya to. Mungkin ngoni ada solusi, ngoni ada komentar, ada saran-saran, silakan di 0821 9583 5080, atau juga boleh di YouTube atau di Facebook. Oke. Mulai jo babaca pa Utu, ada atau dari pa Dora? Ini ada dari Lin. Selamat pagi, Dora deng Utu. Dengar-dengar kata memang mo dialihfungsikan. Lantaran selama ini juga so nyanda tapake deng rawan banjir. Kegiatan budaya nanti kata dialihkan depe lokasi yang lebe layak. Itu pernah kata Pak Gubernur bilang, ini tinggal torang pantau ke depan bagimana tu bagusnya. Depe perencanaan, kang. Dari Ibu Lin. Oke. Tabea Baober, Dora deng Utu. Pagi bagus jo koe to, mohon cerah. Jang sampe budaya tatawa sambil maengket so mo ilang. Sama deng Taman Budaya Manado, so mo jadi SPBU alias pompa bensin. Iya. Ini dari Deike. Selamat pagi. Selamat pagi. Tante Dora deng Om Utu, memang waktu pemerintahan dulu lalu, gedung ini juga so nyanda berfungsi. Nyanda direhab dan nyanda diperhatikan. Mar, itu budayawan-budayawan cuma babadiang. Kiapa, kang? Dia bertanya. Dia bertanya. Kamu nanya. Selamat pagi, Baober. Cuma mo bilang, pa pihak polisi so boleh adakan, ini kata di luar topik ne. So boleh kata adakan sweeping di jalan, biar berkurang itu kendaraan yang di jalan yang nda lengkap surat dan lain-lain. Biar kemacetan berkurang. Terima kasih atas perhatiannya. Oh, dorang ja cari jalang tikus. Iyo. Ya, supaya cepat. Ini dari Rose. Selamat pagi, Pagi. Tante Dora deng Om Utu. Kita Tante Rose penjual tinutuan sama deng Tante Dora. Ini taman budaya kebetulan kita dekat di situ, di batinggal akang. Ini taman budaya memang so tabiar. Kurang ja pake kata for pengungsi. Baiknya dialihfungsikan untuk sesuatu yang lebe berguna for kepentingan torang masyarakat. Mar komang, kalau untuk dijadikan satu SPBU, te kita pikir belum pantas. Lantaran depe jalang sempit kasiang. Itu so mo jadi tampa kemacetan. Mungkin menurut kita, masukan buat pemerintah, mungkin lebe bagus kata beking akang balai pelatihan tenaga kerja yang akan torang kirim dang ke luar negeri sama deng di Jepang. Nah, khususnya juga untuk torang pe tenaga kerja dalam negeri. Terima kasih dari Tante Ros, penjual tinutuan di dekat Taman Budaya. Taman Budaya, kang. Pagi, Baober, Om Utu, cuaca cerah. Salam damai mohon disampaikan kepada Dinas Kebersihan atau Lingkungan Hidup Kabupaten Minahasa agar ada perhatian dalam kinerja. Napa kata tu sampah-sampah rumah tangga yang so dipaket-paket dalam karung-karung di sepanjang jalan-jalan raya di Langowan, kang, di depan apa, Om Indo dengan Tante Alfa pe rumah kata di seputaran gedung Langowan Grand Hall. Mohon perhatiannya karena masyarakat rajin bayar retribusi 50.000 setiap bulannya, so 2 minggu sampah nyanda angka-angka. Tolong kata budaya malas jangan dipelihara. Terima kasih. Terima kasih. Dari warga Budowa di Langowan Utara. Betul. Dari Om Yos, selamat pagi. Pagi. Dari Om Yos, termasuk salah satu budayawan di Sulawesi Utara. Memang katu Tante Dora deng Om Utu, coba kalu torang diperhatikan itu taman budaya. Ada depe tukang bakase bersih. Pasti tu tampa boleh mo digunakan. Kalu cuma mo berharap pa seniman-peseniman kasiang, Nda bisa karena para seniman ada keterbatasan for mo bakelola itu. Terima kasih ne dari Om Yos, salah satu peseniman di budayawan di Sulawesi Utara. Selamat pagi Om Utu deng Tante Dora. Berbicara tentang Taman Budaya, saya menghormati budaya dan seniman di Sulut. Sejak Taman Budaya dibangun, gagah skali depe gedung. Ya. Mar skarang so nyanda bagus mo pandang, mo lia. Sebenarnya penting itu Taman Budaya untuk Sulut. Saya kira untuk alih fungsi sudah baik dari pemerintah. Karena Taman Budaya yang dibangun itu berada di tanah rawa. Ya. Karena dulu waktu kita tinggal di Rike kata tampa main bola itu Taman Budaya dapa lia gaga kong tinggi. Mungkin karena dibangun di tanah rawa. Sekarang itu Taman Budaya so dapa lia lebe pende kata kong, depe dinding-dinding so balembab-lembab, so nyanda tarawat. Sekarang kan so ada perbaikan gedung Pingkan Matindas. Iya. Dan alangkah baiknya dipindahkan. Jadi pemerintah dan budayawan serta seniman Sulut ada komunikasi yang baik sehingga masih ada taman budaya yang baru di Sulut. Terima kasih Pak Gub dan dinas terkait sudah banyak membangun serta renovasi gedung-gedung yang so terbengkalai. Sehat selalu. Iyo, terima kasih dari Ungke Pinokalan. Betul sekali, Utu da pikir-pikir dari tadi kan, torang juga di dekat gedung KONI sana di Sario ada Pingkan Matindas yang di Pramuka situ. Dorang bilang di gedung Pramuka. Dekat kolam renang. Iyo. Dari dorang kok sekarang so, dorang anak-anak sekarang nintau itu di mana tu gedung Pingkan Matindas. Ah, padahal tu di Pramuka. Padahal tu di Pramuka situ. Bagus juga, di situ, Ungke da usul itu menurut Utu juga masuk di akal. Ah, Pingkan Matindas. Deng depe lokasi bagus, strategis. Tampa dong bilang sama deng di tengah kota. Jadi lebe bagus juga taman budaya sto pindah di sana. Iyo. Ya, itu kan tu cuma Utu pe pemikiran. Utu lei kasiang cuma kusir bendi. Iyo, tu jangan lu dong pikir, "He, Utu ngana talalu banya bapikir jo ngana." Iyo, Utu kasiang cuma kusir bendi, jadi Utu pe pemikiran juga lebe bagus kase di situ sto. Iyo, di Pingkan Matindas situ kan. Lantaran ya tu hari rawan banjir katu memang di taman budaya situ, rawan banjir. Memang so dapa lia pende no, apa karena depe gedung yang so apa, so takabawa? Itu rawa. Heeh, rawa. Atau itu jalang memang yang so lebe hari lebe tinggi. Lebe tinggi. Orang kan kalau satu lebe tinggi, satu so, kalau satunya tatamba dapa lia lebe pende. Ini ya dari Edo. Selamat pagi Tanta Dora deng Om Utu. Pemerintah kita rasa punya tim yang so lia lebe dulu. Nda mo asal bangun atau se badiri, malahan bagus supaya kemacetan di titik-titik pompa bensin sekitar boleh terurai, Om Utu deng Tanta Dora. Yang demo juga sebelumnya so nda ja perhatikan tu bangunan saat tabiar. Nanti sekarang ya dorang so mulai buka suara alias protes. Oh, bagitu dang. Iyo. Ini dari Oma Wihelmina Sumampo kata Utu. Iya. Ada bacarita dia apa, Oma da tanggap Utu da bacarita dokter tadi. Iya, dokter. Iyo. Apa kata? Oma da bilang kata, tu dokter ada ni pasien da saki. Iya, kong? Kong dia bilang, "Duh, kita saki tapi panta leher." Oh. Nah, kong dokter nintau apa ini panta leher ini dia to? Dulu. Iya. Bae dokter tengkuk. Kalau depe bahasa Indonesia tengkuk. Tengkuk, tengkuk itu panta leher itu tengkuk. Jadi kalau dari mana mo periksa lebe dulu ini, Oma? Leher atau pantat yang mo diperiksa dulu? Nyanda, panta leher. Panta leher di belakang. Di belakang tengkuk. Kalau dari bahasa Indonesia itu tengkuk. Bae dokter, nyanda bilang, "Oma babale belakang." Kong dokter ambe bantal, kong dia bage deng bantal. Biasanya tasala tidor. Tasala tidor kote. Tasala tidor kote, Oma. Oh, tasala tidor. Lantaran dulu-dulu, kalau dong bilang, "Aduh, kiapa kita bangun kemarin tidor sakit tapi leher." Sakit panta leher. Torang pe mama so bilang, "Bale belakang." Kong dia bage deng bantal. Sondor, sondor, sondor tanya Utu, kurang kage so iki apa? Je, kalau mo suka bae nimbole kase-kase tau supaya mo bae kata. Bae, supaya kata cepat ya, apa. Ini dari Berti. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Bagus sekali ini topik hari ini tentang budaya. Tentang apa, taman budaya. Mo bilang alih fungsi, mar so berapa tahun ini bangunan taman budaya so nda pernah digunakan untuk kegiatan budaya, Om Utu deng Tante Dora. Jadi, mana jo lebe bermanfaat for masyarakat. Itu so to tu bagus. Terima kasih dari Berti. Dari Ibu Aurina, selamat pagi Om Utu, Tante Dora. Dora, kita kwa suka mo belajar banyak bahasa, termasuk bahasa planet. Ada itu anak-anak, adik-adik bayi yang baru lahir dang. Nah, bahasa termasuk bahasa planet, baku sedu kata ne. Eh, kita kwa mo usul, lestarikan jo torang pe taman budaya. Bagitu jo ne. Yuk. Oke, dari Sony. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Kalau menurut kita, nyanda cocok mo bangun SPBU di situ. Lantaran depe akses jalan kasiang pe sempit skali. Malah, kalau itu akan menjadi pusat kemacetan. Kalau kendaraan yang mo baantri sampe di jalan utama. Terima kasih. Makasih. Cuma masukan, nih. Iyo. Oke. Ini dari Om Fen, Kompleks Politeknik Negeri. Ah, dia ada bilang kata, ini so lima hari, tentang PDAM, depe aer yang belum bajalang. Iya. Nah, belum bajalang sampe sekarang, iyo, yang kalamari. Belum bajalang kata Utu sekarang so lima hari. So lima hari, kasiang. Iyo, jadi PDAM Manado itu kan? Manado, heeh. Iya, ini dari Edwin. Selamat pagi, Om Utu deng Tanta Dora. Ini tampa so talalu lama terbengkalai. Bagus beking jo yang lebih bermanfaat untuk masyarakat. Lebih, kalau menurut kita, lebih baik beking street food. Apa itu street food? Kayak makanan-makanan bagitu dang. Oh, kuliner-kuliner dang. Kuliner-kuliner bagitu. Oh, boleh juga. Ini kata dorang pe saran-saran. Kalau yang dorang da di, apa, pemerintah kota beking food court. Ah, gitu. Dia food street, kang. Iya, ini ada dari Gani. Selamat pagi. Ada baiknya jangan dialihkan, sedangkan ada fasilitas kebudayaan, torang pe, apa, merosot, apalagi dialihkan. Aduh, kasiang, bagimana le, kang? Semoga budaya Sulut bisa terus berkembang. Terima kasih dari Gani. Pendeta Meta Torsina Tumumpa. Selamat pagi, Utu deng Dora. Mengenai topik, sebenarnya itu taman budaya pe tampa masih ada. Mar so tabia nda terawat. Mungkin karena so jarang ja bekeng akang lomba-lomba budaya yang bertempat di situ. Saran, perbaiki kwa bekeng model-model minimalis, kekinian, deng supaya leka tu orang tertarik mo pake tu tampa. Ya. Mar kalo sama da bilang tadi mo pinda tampa, semoga bekeng bagus-bagus, menarik, ada ikon-ikon budaya Minahasa, dan semoga dapat difungsikan sebagaimana mestinya. Terima kasih. Terima kasih dari Raden Deni. Wih, Pak Raden. Pak Raden. Ho, ho, ho. Om Utu deng Tante Dora, kalau mo beking SPBU, berarti itu lahan milik pribadi, bukan milik pemerintah. Ya, berarti orang paling pengaruh yang punya SPBU ini. Terima kasih nih. Makasih. Dari Pak Raden, kata, oke. Selamat pagi, Om Utu deng Tante Dora. Mengenai taman budaya yang ada di Kota Manado so tabiar, mungkin mo dialihfungsikan. Jadi, kalau mo pentas budaya, pigi jo di pentas di kata di kawasan. Ya. Bagitu jo, kang. Dari Opa, buat RRI jaya selalu di udara. Amin. Terima kasih. Ada lei situ, Dor. Ini so bailang-ilang. Ada banyak-banyak sini. Untuk le pe HP ini berarti so nda lama so mo dialihfungsikan. Dialihfungsikan menjadi dari Frans di Dewan. Tapi ya, Om Utu. Om Frans, selamat pagi. Ya, mo bacarita di tu taman budaya, kurang boleh kata torang bekeng Taman Eden jo, kang. Salam sukses. Oke. Selamat pagi, Ba Ober. Nah, Tante Dora deng Om Utu, izin maso ne di luar topik. Nah, masukan ini yang bantuan PKH bagi yang rentan miskin tre mar so nda dapa kase kaluar. Bagimana kang itu pemerintah taru kira akang? Pendataan. Oke. Kembali lagi di pendataan. Betul. Memang itu kalau apa, PKH kan harus mesti ada katu itu. Mat pagi Om Utu, Tante Dora, salam sehat. Ini di luar topik, baru-baru angin kancang, atap rumah tampa bajual angin da kase tarbang enteru sampe depe kayu-kayu. Bersyukur jo torang dua ada dapa lari. Jadi ini baru tasambung radio pe siaran dari Ibu Sarina di Mangaran Talaut. Talaut. Oh, berarti Talaut kang ada ini, ada badai. Ah, oh, udah panjang ini untuk ta mo baca. Coba na baca. Untuk punya ini belum tatabuka, belum tabuka. Selamat pagi, Ba Ober, mohon maaf. Ini di luar topik. Ya. Izin menyampaikan melalui Ba Ober kepada Pemkot Tomohon, khususnya di bagian Sekda atau Kesra. Ada program beasiswa Tomohon hebat yang disalurkan ke salah satu kampus negeri di Manado. Hari Senin lalu, anak-anak da iko alur for mo tanda tangan berkas. Kong bilang 1 atau 2 hari ke depan, so mo ada penyaluran dana. Cuman sampai saat ini tidak ada informasi lanjutan. Mohon kepastiannya Bapak Ibu, karena tu anak-anak so butuh skali for dorang pe kuliah, ada butuh bli buku dan perlengkapan belajar lainnya. Cuman nda ada kepastian tanggal berapa reken semua ini 1 taong katu eh. Banyak skali pengeluaran, dorang cuman mo baku harap deng tu beasiswa dari yang da maso berjuang di situ, anak-anak yang merintis, kasiang kalangan orang yang memang membutuhkan. Mohon info secepatnya dari Pemkot Tomohon. Terima kasih. Terima kasih. Ini tentang beasiswa. Beasiswa anak-anaknya, jang katu dorang kase tabiar akang. Iyo to, jang sama deng Taman Budaya, so tabiar. Ini ada dari Victor Mindset. Selamat pagi, Selamat pagi. Baober. Bicara Taman Budaya, betul so, tu patong maengket yang ada di muka dang Taman Budaya, setiap malam kata ja manari sandiri. Masa le? Lantaran so tabiar, so kang, Om Victory. Ada dari Herdelaine Bawotong. Pagi, Baober, Pagi. Om Utu deng Tante Dora. Bicara tentang topik, ya, dari dulu skali kita tahu Taman Budaya itu ciri khas Kota Manado. Kalau so nda ada, aduh, bagimana eh? Terima kasih. Dari Herdelaine Bawotong. Ada Syahril Jida. Selamat pagi, Baober. Pagi. Tante Dora deng Om Utu. Bilang kalu macet lewat jalang tikus. Jang salalu lewat jalang tikus, Tante Dora. Banyak kata kucing garong di situ. Ada dari Nona Yulita Rompas, Tondano. Selamat pagi, Baober, Tante Dora deng Om Utu. Pagi. Cuaca di Kiniar Tondano sangat cerah. Secerah Tante Dora pe tatatawa. Tore-tore. Tore-tore. Sama deng Taman Budaya. So tore. Dengar-dengar kata Taman Budaya so mo alih fungsikan menjadi SPBU. Ya, kabarnya untuk kendaraan dinas, mungkin untuk kendaraan dinas jo kang. Mungkin juga ya, ada juga masuk di akal dia bilang. Iyo, kang. SPBU untuk kendaraan dinas. Kendaraan dinas. Ada dari Jefferson Mema, dari Rofi di Langoan. Oh, Jefferson Rofi Mema di Langoan. Membangun budaya dan kearifan bagian dari pembangunan akhlak manusia. Iyo. Membiarkan berarti melemahkan dan apa ini, menjadikan Da singkat itu, iya, Utu. Berarti menghilangkan pembangunan akhlak itu sendiri. Oke, kata. Jadi bagitu jo. Oke, yang pasti katu, torang juga mo lia no, ini Taman Budaya memang akan dialihfungsikan. Jadi apa? Mo jadi apa? Mo jadi apa? Iya, kong torang mudah-mudahan jo, pemerintah boleh cari tampa yang lebih bagus dan lebih strategis. Rupa tadi ada ba komen, iya, itu di Pingkan Matindas. Di Pingkan Matindas itu kata ada yang da usul. Iyo, itu strategis sekali itu. Jadi sabantar juga ada torang di Sulut Bicara. Sulut Bicara. Torang pe topik di Sulut Bicara itu di jam 9, pro kontra alih fungsi Taman Budaya. Kong di situ ada torang pe narasumber dari Bapak Rener Oentu. Ontu, kang. Budayawan. Budayawan. Sekaligus fiksiwan. Fiksiwan. Baru ada Pak Alfred Pontolondo selaku inisiator gerakan Selamatkan Taman Budaya dan ASN Dinas Kebudayaan Provinsi Sulawesi Utara. Jadi pe host ada Pak Meki Kodowati. Oke, jadi kalau mo lebih lanjut itu, mo ka mana, torang mo pentas di mana, Utu? Jadi tadi juga banyak itu yang kase saran, kase masukan. Terima kasih yang so kase saran, kase masukan. Iya, kalau banyak-banyak bagini tiap hari memang sadiki lala babaca. Nanti, mar so bagitu katu to? Nanti sabantar Utu minum Haset. Oh, sudah. Lega itu, hilang Utu pe kringgar gantang. Itu kok Utu pe tujuan sebenarnya. So, Dora so dapa baca kok, Utu belum tulis, Dora so baca lebe dulu. Mar katu lebe, torang kan cuma manusia, kadang-kadang torang ja basala-sala kata. Iyo. Tapi bukan berarti itu torang sengaja. Nyanda sengaja, itu cuma memancing torang untuk membawa torang di Lengkali spontanitas, lantaran torang pe semangat, to, supaya torang batatawa sadiki. Iya, to? So itu untuk sekarang deng Dora so mo mohon diri, kalau ada salah-salah kata mohon dimaafkan. Terima kasih. Nanti baku dapa ulang, eh. Oke, selamat pagi. Dah.